Panga inwe panga ni changu tu ya sisi funika ulese ndo analikunja amadi amapre odi kuno kwani ya tabwera tabwera modi kama mpamvu kungo upanga wodi ngati mukupemphera muli nchalichi mapemphero mapemphero amu komayo kulimbika mawu ndikofunika nanga chana likuseri ndakumvani basi ndakumva ndeni ndikhale chapa chero takhalani pali pose timutha kukhala ndi pakapinga kodi mipando ina palibe komabe poti azimayi amakhala pansi awo anazoloweratu zasiyana yanga siya chachitawu nali kuenda awo anali kuenda ati anali kuenda zasiyana ndi zakunja kwakunja anthu akunja amakhala mmipando kodi ndati zilongolola eti iyayi basi tikulangulana tokha tokhatu nanga pakudikira mtimukhala pe welcome abroad ziko nanga nditi chani ayi momwemo ndikukuuzana pongo simunazolowera malapalapa akumeneko basi basi tinazolowera sopano abale mzungu yomwe ansiya konko munaziwa kuti mzungu wache nine na apongozi apongozi angawa Englishman abwera abwera wiki noyo abwera akuchalira kaye kuphunzira Chichewa kuti akapasa abwera achalire achalire Chichewa mwamuza kunena kuti tikamasati the ku Malawi ni moni kuti ndiye kukunoto ndiye kukuno kwani ndi mbulaki Africa ni bulaki watu amanyezerera momo madiba sabize tuve tinachalira tinachalira zizungu munezona mavere buni manauni chizungu chawo amachiyankhula ngomano muzaona akabwera wiki imene ndi athu achichewa awo ndi atipeza ndithu ndithu kumuzi kwawo ndikwa kumuzi kwawo ndikwa kumulanje koma munakumana konko tinakumana ku Dubai konko namva kuti ku Dubai amakonza magalimoto amakonza makonza nawo ayi kwani mambo galimoto ya Dubai galimoto ya Dubai inu munakonza iti koma tuzaine ife timakoteka kuti mwina ali ku Dubai amakonza magalimoto koma mwamva kuitana chabwino apongozi ine sataye nthawi nthawi ino ndi yamvula ineyo angani mafunso awiri atatu very good apongozi ine ndili ku Dubai yes mene ndimapita muja mene ndinakusazikani muja very good ndinaziwa zonena kuti inuyo ngati munakwatira mwana wa ine mukusunga somuzi very good ine panopa sindili ngati nkamwini ayi ndili ngati chifukwa nkamwini wamkulu pamuzi pano ndili ndinuyo so pano ndinatengedwa ngati mwini muziwu ndinuyo ndine ndamene ndikuyang'anira mbumba ndipo ine ndimakutengani ngati inuyo ndiye mwana wanga woyambirira mbanja mwanga taonani wina aliyense akafuna kupanga zache pamuzi pano amayamba wandiuza ndani inuyo inu kuliza kuti ndiye ineyo ndione kuti chikuchitika ndi chani mwaiona imeneyo ndichite ma organization kuti zinthu zija ziyende mwabata nditende so pano chimene chinakukanikani inuyo kuyendesa izi agogo atamwalira kuyendesa za ufumu kulolera ufumu kunyamuka pano kumapita kwa munthu wina chimenecho chinakukanikani ndi chani inu mmasamala pakhomo panga pano nyumba ikuisamalira amene amakhala umuwa mmakhala umalandiramo ndalama kumatani koma inuyo zaku izizi zinakuphonyani pati anthu atatunu ndi zimene ndakuyitanirani ine ndimakudalirani inuyo ndipo ine ndinakuwuzani kuti musamazitenge pano pangati wobwera ine ngati ndili pano munakwatira mwana wanga tinasinthana pamene pajapo unayo inuyo ngati wali amuna ndinanena kuti mwana wanga ndinu mwana wanga uja ndiwakwanu sitinapanga zimenezo pachinkhoswe paja samati inu ndiye mwana wanga mwana wanga uja ndiye mwana wakwanu kuje sipano ndichinakukanikani ndichani inuyo anthu mukuona kutenga ufumu pano inuyo sautenga ufumu wokukhala kukuvala inuyo cholinga ine ndikazabwera mundipasi chinakanika ndicha kodi awa ndani yani kodi iya inu musayankhule ndikuwafunsa awa awa ndi ndani yani nde inuyo simmadziwa zoona kuti amalume aja uyu ni mwana wacho mwana wawo omaliza anamwalira aja awo ndani yani awo ndi ang'ono wanga tsopano ndisanayankhe ine ndi wobwera mwamva ine muchose mawu obwerawo ndakuwuzani kale pompano muchose mawu obwerawo ine siwobwera Koma pangani iyi ndikhale wobwera. Tayamba ndikuyankha inu eni mbumba. Be. Be. Masabu mukati muirane abambo inu. Iyayi. Makama program kangoja mama. Sopano. Ule muoneka ngati muchoka. Ine ndanyamuka. Oho. Ndipita kwa nzanga uko basi ndafika kwa TA. Oho. Ya. Okay. Ndithu. Ndesi wakabwera mwina madzulo mene. Ndetu kunja kunkwavuta. Sikuti mungonyamuka dikirani kutengereni sukuma. Chabwino, tatenga. Tafulumira. Kunjaku kuli mvula. Masuku anofunika mayenda chikwane kwa. Ya. Ndithu. Kwa madzulo kumazizira. Kwambiri. Ine ndikubwera. Chabwino. Ananga abwere wina aliyense. Bolondirani. Chabwino. Kumondirani. Ayi chabwino. Kamaneni munthu bwino bwino. Chabwino. Sindikachedwa umeneko ya. Okay. Ya. Ayi mundipeza. Chabwino. Muyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu. Zikomo. Ayi ndikapitirize kuchola nkhani. Odi odi. Zikomo zikomo. Odi. Hey. Ndale ndokoti. Fika ndithu kulandira. Ayi zikomo kwambiri. Tenge bando kuti mukhalire. Oho. Ayi zikomo zikomo. Olo pasiko lingana. Mukhapompa? Chabwino chabwino. Asikhalani pamene. Zikomo zikomo. Wadzuka bwanji? Ndadzuka. Kaini wadzuka bwanji? Ndadzukaso. Zikomo kwambiri. Kako muchokera. Ayi ukuku kwabwino. Eti? Tiope kuno. Akunonso kwabwino. Tiyamike. Ndithu. Zimatha. Nangati aope. Ine tikubwerako afumu alipo. Afumutu chaposachedwa pamangosemphana na. Ndiye ndipanga bwanji. Apoti mayi fumu alipo. Alipo mayi fumu. Alipo. Chabwino. Mwina ndingwayitana amene. Ayi amene uliyitanireni. Chabwino. Ndithu mama. Chabwino tayitani kuseri. Zikomo zikomo. Mayi fumu. Ndali kuseli. Ayi chabwino. Machoya ti masamba. Inde ndi nthawi yake ino. Ndikuzani. Olokumadzaza madzi. Komabe umapulumuka abe mpiwo. Inde. Kaya muli bwanji ama? Ndili bwino. Kaya inuyo mayi fumu. Ayi ine ndili bwino. Zikomo kwambiri. Kaya kumene mwachoka. Ukuku tasiya kuli bwino. Ati? Adaliso mwamvula wakasi. Ayi ndi asefukira mpaliponse. Etu. Ndithudi. Ayi kaya kunoko. Ayi tonse kuno tili bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Ndithudi mayi wanga. Ayi tayamika. Zikomo. Kaya mwangotiyendera mama. Inetu ndakupezani mayi fumu. Ineyo musandiope kwenikweni. Chabwino. Ine ndi mulongo wawo achigwenembe. Achigwenembe? Achigwenembe omwewa. Achemwalawo ndi? Ndineyo. Kutero apa ndikuchoka kumudzi. Oho. Ndithu litu. Ayi nkhani yabwino. Ndiye ndakhala ndikubwera masemphana nawo kubwera kusemphana nawo. Ndiye apa ndabwera mama kwambiri lero. Kwadikirira atu mpaka na pano. Kunyumba kwawo simudapeza. Osapeza. Ndi anthu ena amatiuza kuti akomati amene wanthawi zambiri amapezeka ali kwa mfumu. Zoona. Ndiye mwina mutakafika kwa mfumuwo mwina mukhoza kukakumanizana nawo. Ayi ndizoonadi. Ndereko kubwera kunoko kungokuti ndimati ndidzafunsire kapena mwina afika kunoko achimwenewo. Amenewotu kwa leroli sadafike. Koma kufikako nde amafika ndithu daily. Eyetu oti bamboso kuno achoka. Ndiye nkutheka mwina ayimbirana poti ndazi bambo mwina akakumana kumene akupitako. Komano kunoko sadafike. Eyetu mayitu. Kaya mmangu afuna. Amene wakufunika kwambiri. Achigwenembewo. Kwambiri akufunika kwambiri kumudzi. Kuti nkhani yayikulu kwa basi yoti tikambirane nawo. Ndiye kusemphana nawoku. Neni ineyo kubwera kwa kunoko. Ngokuti ngati iwo ndasemphana nawo. Ningosiya uthenga. Okuti akabwera. Akafika pano. Muwauze kuti akuti chonde. Chonde agwira mwendo chonde. Achiye mwana agwira mwendo. Chabwino. Akuti akufunani mukumane nawo ndithu. Ayesese kuti ineyo mpakana iwo achimwenewo. Ndikumane nawo. Pali zoti ndiyankhulane nawo zofunika kwambiri. Oho. Eya, ndiye uthenga ndimene ndikukusiyirani nakasina ndikusemphana nawo. Musemphana Nthawi ino nawo. ndiyolima ndi mvulazi zofunika ndizithamangathamanga. Amayitu uthengawo ufika ndithu. Zikomo kwambiri. Chifukwa chikhulupiriro choti anthu akumana ndili nacho. Chabwino. Komabe muchitoti chonde chonde pali vuto ifukwa tikhoza kuti tinena mwina zili zofunikira kwambiri. Ndizofunikira ndithu. Vuto ndi chani kwenikweni? Nkhani zakezo si za ine ndiwo achimwenewo. Oh. Ndiye kuti kayabe popeza painiwe ndi mayifumu. Nanga si umadzatero kudikirira madzulo ili nkhani ya emergency. Kupezeka sikuti mwina sada kumaneso. Chabwino mayifumu. Ineyo nkhani yanga yayikulu ndiye kuti achimwenewa chimene ndikuwafunira chachikulu. Achimwene angawa adakwatira. Oho. Ali ndi mkazi ndithu Sandra. Komano mkazi ameneyo ali ku Tanzania. Kokapanga business. Chabwino. Ndemphekesera. Yandipeza. Chabwino. Kunena kuti akuti iwo achimwenawa apezanso mkazi. Winaso. Wina. Oh. Akuti amene akufuna amangene. Koma inu kuti musafotokozere nkhani. Ayi. Ine Mpaka ine nditakumana nawo. Kumene Mulungu awazati achimwene nawo kuti nini? Akusakani anali pano. Ndiye mphekesera imene itandipeza kunena kuti ati afunanso kupeza mkazi wina. Ndiye inezo kundipatsa mantha. Zikundidabwitsa kwa basi. Zona. Kuti achimwenewa atani. Ifeyo kwathu tinabadwa anthu 4. Mmodziyu adamwalira. Tinasala anthu atatu. Chabwino. Ndiye kuti oyamba ndi iwowa. Achigwenene. Ehe, ndiye pali ineyi wachiwiri. Ndiye pali wachitatu. So wachitatuyu ndi mwana. Sangalongosole izizi. Zona. Ndiye pakufunika kuti ineyo ngati wamkulu, iwowo achimwenewo ndikhale nawo pansi. Andifotokozere mavuto bwinobwino kuti kodi iwowo ndi Sandra adamvana chani chokhuzana chimene chidalekanitsa anthu chifukwa awiri. ife tikungosaza kuti iwowo mkazi anapita ku business. Kuno kukumveka mphekesera yakuti iwo akupezanso mkazi kuti amukwatire. Mwaona? Ndi anguti kukwatira apazi bwezi kulowera uku katundu akungothera munjira. Ndalama zimene zingothera munjira. Olo kuti ine andikumbukire kumene kuti andithandize bwinobwino momveka bwino monga munthu mchemwali wawo. Mayi athu adapita kalekale. Kholo lawo ndi ineyo. Ndi azingoti apakwatira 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 si zabwino. Ndiye ineyo mayifumu nkhawa yanga ili pakuti achimwene angawo. Katundu amene ali naye wambiriyo. Wamkazi uyoyo. Sandra. Ndipo wambiri amagula kwambiri katundu amene ndiye Sandra. So akazi wapano ali wakuba. Amene iye amene atatenge pano paye akabwera pano adzafuna kuti adzangotenga katundu. Nayenso gawo. Ndiye ine zoti achimwene angawo akhale opanda kanthu. Ayi sindikufuna. Ndipo sindilola zimenezo. Ndiye akabwera mwauze kuti achimwali ana akufunani. Nkhani zili zafotokozera ine ndekha. Chabwino. Ine mayifumu. Ibwerere Inu uthenga wafika ineyo ndafotokozera. Kunja kwa mvula. Zona adi. Ayi muchoka njala yani. Ayi osadandaula. Ati. Ayi musadandaula. Mwende bwino. Zikomo kwambiri mayifumu. Zikomo zikomo. Kodi anani? Nzeru ndakuza nije mudapanga. Ndinapangana. Munapanga? Munandipfunjisa bwino ko basi. Mwati chimanga chatheka. Icho ningamunkono umu. Pang'ono pang'ono. Panopo wina aliyense amene watenga nzeru imene ija kupanga. Chimanga inuyo. Chaka chino tikolola. Anthu akolola. Kwa basi. Ineyo kuti akolola nkhwani kumunda kwanga. Inuyo ndikuzani ndichitosopoponda. Ine maungu. Aponya. Maungu aponya. Mwana ngapita ti ndachita ngozi. Ndikuona amene asanzikirana inde. Katenge tichakaphike. Tisakasiye kuti waononga kale. Zoona. Amaka. Mukangati simutiona bwanji. Mwina abalalika. Muganiza chani? Atsikana ngati inu muganizanji. Nyumba libe. Alibe udindo. Alibe udindo. Alana. Inde ndaswera kaino. Ndaswera kaino adoni. Idaswera. Ziko. Sono ndawala imene imulowera kuti. Apa ndo amene ndipita kwa nzanga ndimafanga kukumusa ngongole. Oho. Ayi nadabwa ine. Kuti chindawala ichi alowera kuti. Eyi kuloko maganizo anga nali kuti. Kumeneko. Ndati kolende ngati ndangompeza nali wakandipasa za ine. Ngoti zuwa matandipeza kunyumba kundesana bwino. Ndeifonda lero nimpite nthawi yabwino sanachokepo. Zoona. Tumayifumu. Ayi chabwino. Koma mayifumu. Koma mukuziziwa nkhani zikuzungulira muzi muno. Sindidziwa chilichonse. Zokuti Nabiyeni wabwera muzi muno. Nabiyeni wabwera? Nabiyeni. Mwini kwa ufumu wa muzi muno. Wabwera. Sindikudziwa chilichonse ndipo sindinamvenso kena kalikonse. Mabuya anamperekeza kunyumba kwanga. Anabwera kwathu anabiyeniyo akunifuna mupeze kwa ndani? Kwa Safalawo, kwa malume. Ine ndatenga ndapeza kwa ndani? Kwa malume aje koma nkazi kambide kumene koko nkazi kufuza za ufumu kuti wabwera afuna atenge ufumu wake muzimuno ufumu wa muzimuno lwana bien afuna adani atenge ufumu akuti afuna atenge ndodo yake ya ufumu inetu nkhani yoti na bien ndiye mwini wake wa ufumu uyi ndimadziwa ifuka ndidavapo fuka kalekalelo ambu yake ndamene adali aini yake ya ufumu kuti kosi ndimazoma ifumu ndimadziwa ndiye kumwalira kwa gogo ake ufumu adayenera kulowa anali iye koma ifo adachoka ndi mwamuna ake kupita kunja nchifo ake kudapanga chiganizo choti ufumu uja upite kwa ndani kwa afumu awawa fona anachita mmene ndipo ivi ndimene abwereramo zoti popo afuna kutenga chani ufumu kuti abwera kuzakhazikika foti zikumvekaso mphekesera kuti amuna osakuta akubwera abwera ndi katundu pa abwera ndi katundu ifota iwo angoti asogoleka iwowa amuna osakhakuta akufika kutoka pa abwera kuzakhazikika kufuna kuzatenga ufumu wake wabwera kuzakhazikika mmuzi muno na bien ninonge ndiyo na uchani wa ufumu wa ufumu mmuzi muno ayi ufumu wodi ndiye ndizoona ndi wakedi fuka olo ifeyo nyumba imene tikukhalayi ndi ambu yake aiye na bien ikuti so ndi nyumba yomweso etu nyumba timakhala itatu ndi agogo ake tana bien aine aka ufumuwo amene adamwalirawo ndiye iye amene wabweramu ufumu udi ndi wake ndiye potira mzapamtundu akambirana ufumu ndiye kuti aona kuti apanga motani foti nanga iso nangonena foti ine foti sanami mmezi kambidwa pembo zimachita kundiopsa eti fonire mundu ake ndiye wayankhula wabwera udyo tokose chichose maifu mudene tamangira kumana kokuuzana so muzati magadani ati mwakuti simuseje ayi mwachitaso bwino mwachidziwitsa mwende bwino koma tinangokubenthulira ayi mwatitsina khutu iya tili bwino izikomo zikomo iya mukungoenda ayi ndifuna ndifike panje matanake apo oho ichabwino chabwino muli pachangu aya simuli pachangu ayi chabwino ndikampeza iya ichabwino basi mwina tingakumana pang'ono pepani teti pepani ndite pepani ndite pepani achimwene pepani ndati andikuvutitseni ine ndi angwenya kwathu kumangochi TM Ponda muzi mwa Sadiki angwenya yetu kutera kubasi ngani ndiyo ndikusakasaka kazanga ndiye nditafika muzi muno ninaona kuti ayi ndi amene ndapita kwa mfumu mwemwe ya mfumu ndakumana nawo gululu ndati amfumu kwafotokozera za mavuto amene kuti akazanga ndithawa motere motere aye ndana ndipasamapo ali tayenda ni motere motere mukafika kwa ntsiro nayo kuchedwa tina uchenu Magadalena ndendayenda natsetsereka basi kafika kwa ntsika namene kumfusa zoyankha zake zooneka kuti zosalongosoka oye anati pa oye kuti zooneka zisandithandize kuyokwene kuti so ndipanga bwanji ndi umene mukundiona ndikupita nandiyendayenda ndiye panopa ndatopelatu nyamata ndatopelatu komanso thupi langa lafoka njala mwina apapa zikuona kuti ndafoka mungakhale kapena ndi 200 kwacha 200 timwina ndigule mazi 200 kwacha apa ndilibe kalikonse mulibe kalikonse sakunamize nangwenya mulipiratu kalikonse ndilibe kalikonse kuti ni 100 100 100 ayi munipese kuti ndilibe chilichonse kuti ni 50 50 singapezeke or 50 kwacha angani ndi mazi luzu tima kumati wangi si ungoyenda ya ngati ndani kuti ndilibe ndalama ina iliyonse ndilibe ndalama ina iliyonse pachano zino mwe ndinandijiona ine ndi mapu yatu mapu yo mapu ya ayi chabwino ndemwati 50 mulibe 50 mulibe 50 oho pali pamene mungabwereke 50 nzanu wapafupi mubwereka 50 kuti ngani ndi mazi pali pamene mungabwereke 50 wina kanzanu ngisina anyamata mundazana ambiri koma ndinama mulibeti ayi chabwino chabwino iya ayi chabwino koma akazanu ndi ati akazanga watu ndi ujeni anazimbiri zimayoneka okuda onene perapo choncho nazimbiri mkwaziwa ndeko Magadalena ko kulibe wasimiza kuti alibe kulibe akuti kumene koko kulibe andiyanga zosalongosoka akuti kulibe angwenya mwapeza munthu wofunikira chabwino mukamabwerera kumangochi muziwe kuna kuti ku Blantyre munakumana ndi chemakwi very good ine ndikuthandizani kusaka iya kukayikira madoko ena ake awiri atatu chabwino amene takamusake kumeneko atakupezeka apezeka ya bare muzi muno ni mwathu akanapezeka nazimbiri Muzi muno ni mwathu. Ndinazimbiri yemweyo basi. Palibenso mkazi wina. Ineyo musadandaule kalikonse. Ndipo tuchemapo yanene zona. Nazimbiri kuti ndimpeze. Afikepo ndivomera. Inutu panali nkhondo. So ndikumaganiza process imene. Ndiyambirenso kufusira wina ndi mmene ndavutikira pomfusira nazimbiri. Ndakanidwa twino. Koma tine ndalimba tinazimbiri. Kofika ndikuzavomera kuti ndakulolani. Ndikumaganiza process kuti ndiyambirenso indipasa mavuto. Ndiye bwana ningopeze kaya amene kuti ndathana naye kaleyo. Inu mundithandize. Nditu nditu. Angufaza bene banyama. Afumu. Amabuya. Ineyo. Angufaza bene. Basi. Fumu yanga imene. Ndali ndale ndo watu. Oh. Angwenya. Afumu. Ndangwenya ro. Bozi. Tubaziwana. Siku ya basi. Afika kunyumba. Ilimona ngati ndale. Afika kunyumba iwo. Tibaziwane tu. Moti siku yamba moti ndafika kunyumba nkhani makuza ni abaja. Afumu. Ndapeza nyama tayi. Ndenda ona kuti kuli bwino ndimulembe ganyu. Modaba timagwirizana za ganyu kuti ndithandize kusaka akazanga ndiye chimene chinasala ndi mtengo kuti andiuze mtengo. Imenga ukazi kaka kaka. Futsi. Tifike. Tifike takulandirani. Zikomo zikomo. Nditu nditu. Zikomo zikomo. Zikomo zikomo. Rafu. Nditu. Tikhale. Nditu. Tikhale nditu. Ya mpano ndi wanu. Ine ndikhale bwino apa ndatopa fu. Ngumbe ndikuchokera. Chabwino chabwino. Zikomo kwambiri. Nditu afu. Nditu takulandirani. Zikomo kwambiri. Nditu. Zikomo zikomo. Kamuli bwanji mayi? Tili bwino. Kaya inu yafu. Ineso ndili bwino. Zikomo kwambiri. Nditu nditu. Sachigwenembe. Ndinendewe. Ndathokoza. Nditu. Ndinendewe nditu. Namboti dzanali. Chigwenembe wakazi. Dzanali ndangosembana pang'ono. Ala anabwera abelo achigwenembe. Ya. Hayi nditu ndabweradi. Ndathokoza. Nditu afu. Takulandirani masukayi. Zikomo kwambiri. Nditu nditu. Afumu ine ndabwera. Ya. Mundimvesese bwino bwino. Ya. Kubwera ndabwera pano. Ya. Ndiko kuti sikoti sono zakapakaniza achigwenembe. Ayi. Koma afumu ine ndatopa. Bwanji. Ndatopa mfumu. Ndi chani mani? Ndi dziko limene likuyendera. Chikuchitika ndi chani? Munapo chani? Mwadabo chani? Ine afumu ndisaname. Ulu anga sukugwira ulo pang'ono. Sukugwira ulo pang'ono ndi mmene zinthu zikuyendera. Inu afumu monga pakati pano pano kuti tifufuze. Olo mutati mupite kuchikwako. Mukafuse kuti kodi vuto kunoko kuno kuchikwako kuno vuto ndi chani? Mukamva kuti njala. Zona. Kunyamuka pamene kuti mupite kukalonga. Mukafuse kuti kodi kunoko vuto ndi chani? Mukamva kuti njala. Njala yakusautsa mayi. Upita kubangochi. Kumene kulikonse kumene mungapita ngakhale kwafika khale kuchitipako. Nkhani imene kukamidwa ndi ya njala. Ndiye ine ndikudabwa kuti sipangapezeke njira yothetsera vuto limeneli. Kubomako sikungapezeke njira yothetsera vuto limene. Komatu mayi. Kumama kuno mayi kuli anthu ambiri ophunzira kwambiri. Ophunzira kwambiri. Eya. Vuto limene lili. Akuliona. Eya. Ndipo akuyesetsa usiku ndi usana. Mwandipetse? Kuli njala afika pena pake. Eya. Ndipo kuona ngati anthu sakuganiza. Eya, chifukwa choti anthu anaphunzira kwambiri. Anazama ndi maphunziro kwambiri. Akulephera kuganiza zinthu zimene zingapangitse kuti mdziko muno njala iti. Chifukwa cha sukuluyi. Yetu. Chifukwa cha sukuluyi. Ndeni mukuona bwanji? Inu ya mfumu. Monga mukuganiza kunena kuti boma lingalephere kutenga 500,000 kupasa nyumba ina iliyonse. Kupereka nyumba ina iliyonse mu. Silingalephere. Monga mwene ndati mdziko mwathu muno muli anthu 20 million. 20 million. Sangapereka 500. Thousand atopereka. Kuti anthu azigwiritse ntchito. Zichakuteka. Ndiyena ngapa chikuvuta ndi chani? Ngati angakwanitse kutero kutenga 500,000 ndikupereka khomo lina lililonse. Sizingathekenso boma lomwelo nkuganiza kunena kuti ndimene zinthu zilili. Titenge fetereza tiwangongoze anthuwa. Atingongoze ife alimi fetereza. Matumba 4 4 4 4 4 4 4 4 okulisa matumba awiri. Oberekesa matumba awiri kuti patsa ife alimi. Tikalimalima tikakolola kolola zonse zija koma abomawo asadzanene kuti akufuna ndalama. Ife tizabweze chimanga. Sidatenga matumba 4 afetereza. Tizabwezeso matumba 4 achimanga. Kodi mufuna munduze kuti atatapanga zinthu ngati zimenezozo. Chimanga chimene angatolere iwowo khomo lililonse matumba 4 4 4 4 4 4 4 4 kwa mulimi aliyense amene walima. Kungakhale chimanga chochuluka bwanji. Chambirimbiri mani. Ndipo nkhokwe yake imene angakasungire chimanga ingakhale ichi. Tiso akosunga. Nanga bwanji pamene pafupi. Njala yegonjetsa. Njala sidati. Mwini nzeru yabwino kwambiri. Njala yatha pamene. Nzeru yabwino kwambiri imene imafunika. Chaka chilichonse tumavulika ndi njala. Chaka china chilichonse kungoyamba kupanga program imeneyo bomalo kungoyamba program imeneyo. Ndeti chaka china chilichonse tizikhala ndi chakudya chochuluka. Ife anthu falimi ife tikhala chimanga. Chifukwa zoti zinalipo. Fetereza. Ndiye kuti kubomaso chimanga chilipo. Ndiye kuti angakhale venda uja chimanga chija azikagula nkhale kumene kukuboma. Komanso akabwera kuno kuti azagulitse chimanga chija azigulitsa pa mtengo wazi. Chifukwa sangadulitse chimanga sale chimanga nacho. Muyione mene afu. Iya. Ine limene mawu amene mwandiuza inu apawa. Ndawatenga tsopano. Tamakambirana na fumu. Iya, mafumu tidzuka tsopano. Tidzuka. Ineyo nkhaniyo ndi nkhani yovuta. Very good. Eti iniyo mukuiona mwina mwake kuchepa chifukwa choti kunalibeko. Nkhaniyo tinalimbana nayo. Mmene ufumu umene umafuna kuti uzulowedwa ife tinalimbana nazo. Ine ndinachoka limodzi ndi ushu. Kwa basi. Mwamva? Kupita kuti kwa amene anali andunawo amfumu aja ambuya athu aja kukanena panopa ndikumva kuti kufunika kuchitika ufumu. Kodi za ufumu ziziyenda bwanji? Ndimene iwo aja andunawo aja amatiuza kuti khalani chete mukuziwa chani. Ifetu tikuziziwa zimene zimosa amaendera mbuyanu ndine ndikuziziwa ndine inu ndinu wana mufuna mpange chani. Lero kuti tipange chani ife masa ufumu ndi wathu. Panopa tasala ndi uyu ndine limodzi ndi apongozi aja. Asisi alikomwe kutali ndeife tikudabwa kuti zikhala bwanji tikungomva anthu akupika ati matobwa achani zikukonzekeredwa ndeiwo aja anali andunawo aja ndi amene anatikhazika ife pansi nkutiuza kuti musire timasewera amenewo ndisaza kumveni pakamwa panu mamveka. Ine ndinachita kuuzidwa momveka. Iwe ndiwobadwa ulowa nati nangoti che anakuvuzani kuti mulowa anangoti ulowa ndene pa ulowapo ndinakhalapo chete. Okay, apa titeri apongozi mwabwera mwati ndabweratu mwamva iti chimene tichite apapa ufumu ndi wathu. Ufumu tu ndi wathu. Apa irowe ganyavu. Apongozi ineyo tukaundula ndili naye. Yes. Iwo atenga ndodo. Yes. Nde akuti iwo ndipo taganizani. Ufumu umene uja ungapita kwina kuliko. Iyayi. Simati kaundula muli naye. Kaundula ndili naye. Atenga ndodo. Atenga ndodo. Ndodo yakuyenda nayo. Sindiziwa. Ineyo I'm going to take back my stick. Manifest. Yes. Ndikukatenga ndodo. Palibe. Inu inu kuti chani? Inu kuti chani? Chabwino ngati kuli kuloza aloze ine. Mwamva ine? Kuloza ngati kuli kuloza aloze ine. Ndipo sakaloze, sakaloze. Mukhale moyo ngati kuli kufa ndife ine. Ndife chifukwa cha ndodo. Apongozi, ine ndikukatenga ndodo. I'm going to take my stick. Ndikuuza no sepa. Tapetsa no. Umpese kula amene si munthu. Mese mukopa amene ndiwoipa kwambiri. Inu mukopa kuloza. Inde mukopa kuloza. Izona koma tapetsa. Iya iya apongozi. Ayi ndikukatenga ndodo. Ayi. Bambo ndikukatenga ndodo. Bambo.